Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq armur aqjeq jeq yamr ta. Yamr-eu gardeuq aqjeq jeq-a laer, Jarlif lafkhoer Kalizaq yamr-eu gardeuq maeqnaeq laf-eu mae. Kalizaq deuq yamr-eu gar huiq-eu gar tiq hmq-aq, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yamaeq naeq-eu hawr-eu, mirkhanq doeni-anr yamaeq naeq-ir-eu mae. Gar heu hmq-aq, Sanqpaq Yeqsur Kalizaq deuq-anr khaertaq-eu gar pyeuf mae. Aqyawf kamq shir-awr ghofdaef lar ghaq-awr, mq khoertav ghofdav ler-eu laer ghae ngae, dawq ngaeqshaq shaq-eu dawq-aq, heulof-aer mae. Yeqsur zaqlanr deuq-anr, jan-eu Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19, yawhuiq 28 yawnyir 19-anr hawsher. Mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf jawrgar irdoer-awr, ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Janlar-euq deuq-anr Aqda Miqyaer, Zaqyo Miqyaer, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, tsawrmyanr uqmov nae aqyawfmaf-anr ircuf shawrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr dawq khar biftaq-euq yawqjeq navluf, dawq yawqdawq navluf aqyawfmaf narhaq-awr caw tae ni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer, nawmaf-euq khoertav oekeuv ngae, nawmaf baoq ya-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae Yurdav mirkhanq, Saqmaqliv mirkhanq doeni ir ghae-awr, mqdzer mirdzer keuvni nawmaf ngaq-euq gharduq sarkir kamq-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a laer aernaeq luf ngae, mqdmr nae aqyawf-anr mq khoertav ciqkhof davlef-eu mae. Khoermirnae, khoergar nae nar, zaqlanr deuq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq aqcawq-anr maeqnaeq ir-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 20, yawhuiq 5 yawnyir 20-anr hawsher. Heu-aq, ghaqkhaer Pawrluv Yeqsur nae khaertaq yaf-eu lof-aer, Yeqsur Kali-euq danyar gar mr yaq pyeuf-eu ma laer aer-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, aqbur aqli maqaer, Yeqsur Kali-euq danyar gharduq gar yamr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui tsawrhaqzaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq lar nyani, yabi siqnya lar-eu mae. Bisiq nya lar-awr, bi jan lar-awr, ircuf yashawr naeq mae. Yeqsur nae aertaq yaf-eu jeq bimaeq ni, mqdzer mirdzer-anr keuvni bimaeq ni, irni yamr-eu jeq pyeuf mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawf-aq, aqcawq nae dawqpaeq gawq ghaq taq-eu gar gawqcaf davlef-eu jeq maqmr ni, Kali garkawv maqgaq haw-euq jawrduq-anr ir-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu jeq-anr nuima keuv dzaeq-eu ma. Jarlif lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Aqyawf-euq garkawv maqgaq haw-eu deuq aqyawf-anr yamawr haw taef-a. Aqyawf-euq dawq maqgaq-eu deuq yagaq-awr ghovshaw geuf taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq deuq-aq, guiqlanq saflar paw huiqlar manrlar-awr, muiqlar shawrlar-awr, Miqyaer gar yamr-eu mae. Kali-euq ghawrmawr huiqlar manrlarni, Miqyaer-euq gar bimr-eu gharduq, Miqyaer-euq tsawrhaq dawqtawvluf-anr laeqhmq lavsav dannaeq-eu laer, aqyawf khoerlof-aer lafsawq bif-eu mae. Aqdui dawqtawvluf jan-eu jeq lafkhoer nae Miqyaer-euq zaqyo-anr siqnya-eu lafkhoer, nuima tiqsiq taef-aer taqnya lar taef-a. Jan-eu jeq lafkhoer aqdui tsawrkhav khavlar-awr, Kali byan-eu lof-aer aqdui khawf byanlar taef-a. Khoerngae jawr, aqdui-aq, jan-eu jeq lafkhoer zaq lof-aer maqpar pyeuf-aer, aqcawq-anr tsawrganr ganr ganr-aer garma sheuqbanq-eu deuq-euq maershuir jaqlaer baw-eu lof-aer bawlar ngae, aqdui-anr maqbaw pov maqbaw lav nya-a. Ghoer-eu gaq-euq nuima anr-eu lafkhoer, yawtsaq yawdawr-eu dawq ngaeq-awr, aqdui-euq uqduq pyeuf-eu Kali-euq lafkhoer yawqjeq navluf yabi huiq yabi manrlar taef-a. Uqduq khoershiq-aq, uvlanr-eu uqmov ghawrmawr arsaer dawqtawvluf tiqgar cavler-awr, uqduq-anr ghaq yurtaq-euq yoeqtsuif yoeqlaf deuq nae tiqsaer tirsaer tsofcaf jir taq-euq mae. Arsaer aqyawf saer yawq yawqha-euq gar mr ngae, ghawrmawr mawrlan-aer huiqlar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer ghaq khavjaeq lar taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 2, yawhuiq 15 yawnyir 2 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Aqda Miqyaer-aq, arsiq maqsiq-eu ngaq-euq cirni ni zaqdeuq-anr deuvjaev-awr, arsiq siq-eu deuq-anr-aq, parbi siqdzaeq le-eu laer aqyawf yawmuiq-aer lavsav-eu mae laer aer-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf aqyawf-euq garkawv dawqmaeq maeq-eu ma. Aqjox-aer ghae-awr nae tsawrhaq yawqghaq navluf Kali lafkhoer tsawrkhav khavlar-awr, ngamaf aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer anaeq nyani yanrzanr-aer daef-awq laer, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aernaeq-eu uqtaf, yasiq tsawrganr dawqtawvluf ymq ymq-aer maeqnaeq-eu ma laer Pawrluv aer-eu mae. Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 23, 24, yawhuiq 4 yawnyir 23, 24 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur Saqmaqliv ma-anr aernaeq-euq, Miqyaer-anr aqdirma-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq-aq, nuima lafkhoer khawr-eu yawtsaq yawdawr lafkhoer uqduq tanq-eu aryamq keuvle mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqda Miqyaer-aq, aqyawf-anr khoerlof-aer uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr geufmawf-eu mae. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aqyawf-euq yawsanr-euq baoq baqdanae taef-aer aqyawf-anr siqduq-awr uqduq tanqnya-eu mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer khoerpaw jaq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr-anr taef-aer ya ir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur daefle-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-eu gharduq shirdan lawrdan naeqlaf-eu baqdanae, yawqha kharjawr gar Miqyaer-anr ghoe nya, Miqyaer-anr guiqlanq sharnya, Miqyaer-anr uqduq tanqnya lar-eu mae. Heulof-aer yapyeuf yapar lar mae. Aqkar nar, nawmaf Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer ir-eu maqlov-ar laer Yeqsur Saqmaqliv ma-anr aernaeq-euq mae. Teubaqda nae aqdui aqgar jawr-awr nae khawf, Miqyaer-anr bighoe nya, uqduq bitanq nyani, Yeqsur nae mr ghaq jir taq-euq mae. Heugar Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Miqyaer aqyawf-anr aqdir uqduq tanq-eu tsawrhaq-anr povluf mae. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqyawf-anr uqduq bitanq mawf-eu mirnae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr taef-aer maqngeurni, mirkhanq doeni-anr yawqha kharjawr khardzaq gar jawr-awr, aqyawf-anr ghoe nya, jan nya, uqduq tanqnya ni, Miqyaer nae Yeqsur-anr ghoe-awr mrluiv jir taq-euq mae. Teumirnae, ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Pirlirpiv yawhuiq 3 yawnyir 3, yawhuiq 3 yawnyir 3 lafkhoer hawsher, dawrcoeni ya aer nar, marmarni bavkhov maeqdzaq yaeq-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawfmaf maqngeur-ar. Aqduimaf ma. Aqyawfmaf laer aer-eu khoerdeuq-aq, Yurdav tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Pawrluv aer-eu, aqjeq mirnae aernar, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-eu lafkhoer, aqdui Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, Yeqsur Kali lafkhoer yawdaef daef-eu jeq-anr aqdui laqkhaq caer-eu ma. Lafnyir paw mrmawr nya-eu yawsanr khofdeuq-anr aqdui ghoe-eu maqngeur laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer hawsher, Yorhaq aer-eu, Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq-eu ghanrcae yawfluf gar ngar yamawr-euq ma. Aqyawf-aq, mirkhanq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-anr jaceuq-eu gharduq, mqmaq maqbyav yarzir laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq piluf mae. Aqyawf tersar yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, aqyawf huiqdui manrdui dui gar jaceuq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf tsawrhaqzaq-anr yarkhaq dar-eu arnan aryamq keuvle-euq mae. Mqmir iqmalavshav khawr-eu ircuf lawrgawv deuq-anr bae-euq Miqyaer-anr uqduq tanq laer gurgar ngar yagaq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu Kalizaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer gar yamr mae. Yeqsur aer-eu, aqyawf-anr tsofcaf luf-eu cirni ni zaq arsiq maqsiq le nar, Aqda Miqyaer deuvdzae-eu mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, arsiq siqle-eu cirni ni zaq deuq-anr-aq, parbi siqdzaeq le-eu laer Miqyaer yawmuiq-aer lavsav-eu mae laer aer-eu mae. Teubaqda nae Kalizaq yawqghaq navluf Miqyaer gharduq gar mr-awr arsiq yabi siqle mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 35, 36, yawhuiq 6 yawnyir 35, 36 lafkhoer aer-eu, aqdui-anr muir-eu deuq-anr ghawqshaq gaq-awr, yawmuiq jeq mrkhof janrkhof naeq-awq. Bifkhof naeqlaf gar maqnoeqtmq ni ngaq naeq parnaeq-awq. Nawmaf khoerlof-aer janrnya nar, nawmaf-euq gharduq lafsawq huiqdui dui-awr, nawmaf huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq zaq pyeuflar-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq-anr maqnoeq mawrnya-eu tsawrhaq hawr-eu, khaq-iq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf ghawqshaq gaq-eu mae. Aqdui-euq Aqda Miqyaer ghawqshaq gaqnya-eu nuima anr-eu lof-aer, aqdui khawf ya anr-eu mae. Zaqlanr deuq yawqghaq navluf yawqha khar ghaenya-eu lof-aer, Yurdav mirkhanq-anr jawr-eu jan-eu tsawrhaq deuq-anr cawba nya-eu gharduq noeqcaev-euq mae. Aqyawfmaf khoerlof-aer janr-awr, Baqnaqbar khawr-eu Sawrluv aqnyaf-anr nae tiqtiv Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq jawrgar pyur dawv-anr ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-anr cawba-eu gar mr-eu heu-aq, ghoer-eu gaq-eu gar mr-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu mae. Aqjox-aer yamr-eu taq, tiq, uqduq tanq-eu, nyiq, guiqlanq dawqmaeq-eu, smr, zaqlanr pyeuflarni maeq-eu, oeq, Kalizaq huiqlar manrlarni, ngaq, yawmuiq yawshawr shawr laer daef-eu, kof, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu, heujeq dawqtawvluf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni yamr-eu yawbae-euq jeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu jeq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 4 yawnyir 17, 31, yawhuiq 4 yawnyir 17, 31-anr keuvni hawsher. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq Yeqlursaqlaeq meuq-euq uqduq tanqnymr-anr Miqyaer-anr uqduq tanqler ngae, ghovkhaeq-anr nuir-awr sarjaq luf-eu aqkuir maqmuiq-eu tiq ghaq-anr, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae bi taqler-euq mae. Aqyawfnyaf naeq-aer uqduq tanqnymr lafkhoer tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-anr jaceuq luf gar tsawrhaq ghawqmyani yamawr ngae yanqler-eu mae. Heu-aq, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq aqnyaf-anr ghoe-awr, Miqyaer aqyawf-euq yawshaef khanqsaer bidov lar-euq mae. Zanqler paq-aer ghae-eu bisiq bimawr-eu jeq bijanr-euq mae. Teungae, aqyuif aqtsu deuq aqyawfnyaf-anr aqjox-aer yajanr-eu laer bawqdzaq-eu mae. Aqyawfmaf aer-eu, Teulof-aer taef-aer bimr nar, tsawrhaq dawqtawvluf Kalizaq pyeufjir nga laer aqyawfmaf yawkaq ja-awr, aqyawfnyaf-anr heulof-aer aernaeq ma. Nuigar jawr-eu tsawrhaq deuq jawrgar maqbi gaqkeuv-ir ni aqkar nar, nawnyaf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer taqpar maeq laer dawq bif ma laer bawqdzaq-awr aqyawfnyaf-anr aernaeq-eu, Aqkar nar, nawnyaf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer taqpar maeq taqpar tsov laer aernaeq ngae, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq aerkhof naeq-eu, Nganyaf nawmaf-euq aerdawq narhaq-eu khawr-eu, Miqyaer-euq aerdawq-anr narhaq-eu heu nyiq jeq aqgeu jeq, Miqyaer-euq maeqshi tsaqdzae ta. Nawmaf-euq dawq-anr laq, Miqyaer-euq dawq-anr laq? Nganyaf lawnmr-aq, nganyaf nae kharya gaq kharya mawr-euq garkawv deuq maqja-aer maqjawr coer nya laer aernaeq-eu mae. Khoerngae, bafjan-anr uiqlar-euq aqyuif aqtsu khoerdeuq aqyawfnyaf-anr tiqjeq-iq maqjanr nya-aer yawkhav khav-aer guvciq nyaef-awr pyaeq-eu mae. Aqkuir yawcawv khoerghaq muiqlar-euq gar tsawrhaq dawqtawvluf yamawr-awr, Miqyaer-anr jaceuq luf-eu mirnae, aqyawfmaf aqyawfnyaf-anr tiqjeq-iq maqjanr nya, maqkhaeq maqkhav nya-a. Aqyawfmaf aqyawfnyaf-anr yawdoer janrnaeq nar, tsawrhaq armaf mafma deuq aqyawfmaf-anr yawdoer janrlar gar guv-awr pyaeq-eu mae. Zanqler paq-aer ghae-eu jeq lafkhoer, nargawr taqler-euq tsawrhaq khoerghaq arkhof 40 khof dzaeq-ir-euq mae. Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq khoergar nae nar, aqyawfnyaf-euq armur jawrgar ghof-ir-awr, garkawv khoerdeuq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr jawr maeqnaeq-eu mae. Khoernar, tiqkawv lof-aer guiqlanq shar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pirma deuq khawr-eu aqyuif aqtsu khoerdeuq, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq, yaqsiq tsawrganr maqya jawr khawr-eu danrtav yaq pyeuf-eu khawf, khoerlof-aer khaqduq ni ghae gar tmr gar, bafjan armur lafkhoer ur-eu aqyuif aqtsu deuq zanqler-eu mae. Khoermirnae, aqyawfmaf aqyawf-anr Yeqsur naeq-aer jawr khawr-euq tsawrhaq pyeuf-eu nga laer aqyawfmaf siqduq-eu mae. Aerkhawf, aqkuir muiqlar-eu tsawrhaq khoerghaq aqyawfnyaf-euq dawqpae yawfluf-eu mirnae, aqyawfmaf tiqjeq maqaer nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni mr-eu smr jeq tiqjeq, zaqlanr pyeuflarni maeq-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 2 yawnyir 42, yawhuiq 2 yawnyir 42-anr hawsher. Ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq-awr janlar-euq deuq tiq ghaq tirghaq cawq yawmuiq-aer cawqtaf-eu lafkhoer, tiqkawv lof-aer dzaqtaf dawrtaf-awr guiqlanq shartaf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, khoerlof-aer jan-eu lafkhoer maeqhu paw maqnaqler ni, Miqyaer-euq dawqkawq gaqdoe-ir luf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, khoerlof-aer jan-eu lafkhoer maeqhu paw maqnaqler ni, Miqyaer-euq dawqkawq gaqdoe-ir luf-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuq lafkhoer zaqlanr deuq tiqjawr sar-ir tiqjawr myaqlar luf-awr, pirma deuq khawf ghawqmya ghaq Kali-anr janlar-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq heu-aq, damq-eu jeq lafkhoer maerjuir juir-eu jeq baqdanae, yawmuiq yawshawr shawr laer maqmr-eu mirnae, yashir-euq jeq pyeuf-eu mae. Ghaqkhaer yawhuiq 5 yawnyir 9-anr hawsher. Heu-aq, Miqyaer-anr jaqmyawf maqmyawf nya-a laer aqdui dzawgeuf nyani maeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Kof jeq tiqjeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-eu jeq mae. Heu-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Beqtuvluv khawr-eu Yorhaq nae mr-euq mae. Uqduq tanqnymr-euq ghovkhaeq-anr aqkuir maqmuiq-eu tiq ghaq shardzaq luf gar, Yeqsur-euq tsawrmyanr nae bimuiq lar-euq mae. Teugar tsawrhaq ghawqmyani yamawr-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Teungae aqyuif aqtsu aer-eu, aqdui aqyawfnyaf-anr aq jov-aer janrnaeq paq nga. Tsawrhaqzaq maqmr nya-eu zanqler paq-aer ghae-eu gar heu hmq aqyawfnyaf nae mr-euq mae laer, Yeqlursaqlaeq meuq meuqlan ni siqnya-eu mirnae, aqdui tsawrpyaer maqpar pyaer nya nga laer aqyawfmaf yawkaq aer-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr, Kalizaq armur deuq-anr ghoe-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq hawr-eu khavjeq-aer ghae-eu jeq bimr-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui khawf, ngar Kali-anr jan ma laer noeq nar-aq, Miqyaer gar yamr mae de. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq lof-aer, yawhaiq jeq-anr nawq laqkhaq caer luf nar, nuisar jeq, nuisar jeq taef mae, taef mae. Yawhaiq lafkhoer nawr jan-awr mae, nawr nuikhanr shir-eu nya lor. Nawq-euq nuima yawshuif yanaeq luf-eu mae-eu mae. Miqyaer gaq-eu gaq-euq mirnae, ngaq-iq bar aqyuif baw yabuq yabuq-eu mae. Aqyawf tiq-eu tiq-eu, aqyawf tiq-eu, aqyawf guiqlanq, aqyawf guiqlanq jaceuq jaceuq. Sanqpaq Yeqsur, aqdui aqkaq, aqnan aqyawf, ghawqmya lafkhoer, shaq-eu zanq-eu, guv-eu gaq-eu, ghawqmya jeq-anr yamawr khawfni, aqyawf ngaq-anr bosav naeqluf-eu mae-eu mae. Miqyaer gaq-eu gaq-euq mirnae, ngaq-iq bar aqyuif baw yabuq yabuq-eu mae. Aqyawf tiq-eu tiq-eu, aqyawf tiq-eu, aqyawf guiqlanq, aqyawf guiqlanq jaceuq jaceuq. Garma hawr-eu tsawrhaq deuq-or lawr, yawr taev taqhuiq taqmanr-awr jaceuq, aqmyanluf jaceuq. Aqdui laqkhaq tiq caer tiqkawv lof uiqlar-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer aqdui-anr arnavni guiqlanq biflaf-euq gaq sharnoeq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mqdzaq khawf dawq nyani luf.